o le tapuaiga i le Atua i lenei afiafi. Ua faapotopoto mai foi Isaraelu o Ierusalema e pei o se tagata ua tasi, e pei o se aiga ua tasi. Ua latou vivii ma faafetai i le Alii, o Lona alofa tele mai, aua e faavavau lava le alofa o lo latou Atua, o le Atua o Isaraelu. Se i o tatou tatalo mo le Agaga Paia. Ua mapu mai lou atunuu i feau ma galuega o lenei afiafi. Ua matou faapotopoto mai, se i o matou momoli le viiga o le faamanu ma le faafetai i lau afio. Matou tatalo, afio mai oe Agaga Paia e taitoaluaina so matou vaivai ma lo matou faatauvaa, matou te faalogologo ai i au Afioga Paia ma lau upu folafola, ina ia faatuputeleina lo matou faatuatua, ina ia gata i feau ma galuega, a o lau upu e taulogologo, to matauina ai lo matou ola galulue, feau ma galuega ua e valaauina ai i matou. Ina ia iu mea uma matou te faia i le faasilisiliga o lou lava viiga. Ona o Iesu ua matou tatalo atu ai. Amene. 180 le viiga o le Atua o le a tatou pepese ai. O le faitauina o le Tusi Paia, Tusi Filifilia i lenei afiafi, maua mai lea i le feagaiga tuai, Esera i lona mataupu muamua, faitauina mai le fuaiupu muamua e faagata mai le faaiuga o lenei mataupu. Faafofoga maia, o nisi nei o afioga paia a lo tatou Alii. O le tausaga muamua o Kuresa le tupu o Peresia, na faaosoina ai e le Alii le manatu o Kuresa le tupu o Peresia, ina ia taunuu ai le afioga a le Alii na fai mai ia Ieremia. Ona ia talaina lea o le upu i lona malo uma, ma ua tusia i le tusi e faapea: O lo o faapea ona fai atu o Kuresa le tupu o Peresia, ua tuuina mai ia te au e le Alii le Atua o le lagi o malo uma o le lalolagi. O ia foi ua poloai mai ia te au ia ou faia se fale mona i Ierusalema o lo o i Iuta. O ai ea o ia te outou ai lona nuu uma? Ia te ia lona Atua, ma ia alu ae o ia i Ierusalema o lo o i Iuta, ma fai le fale o le Alii le Atua o Isaraelu. O le Atua lava ia o lo o i Ierusalema. O i latou uma foi o e totoe i nuu uma ua aumau ai o ia, ia fesoasoani ia te ia, ia tagata oi le mea ua mau ai o ia i ario, ma auro, ma oloa, ma manu, atoa ma taulaga ua loto ina fai mo le fale o le Atua o lo o i Ierusalema. Ona tutu ai lea o matai sili o Iuta ma Peniamina, ma le aufaitaulaga ma sa Levi, o i latou uma na faaosoina o latou manatu e le Atua, e o ae e fai le fale o le Alii o lo o i Ierusalema. O i latou uma e vagavagai ia te i latou na fesoasoani ia te i latou i mea ario, ma auro, ma oloa, atoa ma manu ma oloa taua e faaopoopo i mea uma ua loto ina avatu i le fale o le Alii. Ua aumai foi e le tupu o Kuresa o mea o le fale o le Alii na avea e Nepukanesa ai Ierusalema, ma tuuina atu ai i le fale o ona atua. Ua aumaia foi mea e Kuresa le tupu o Peresia i le lima o Meterata le tausioloa, ma na faitauina mai ai ia Sesepesara le alii sili o Iuta. O le faitauaofai lenei o ia mea: o tanoa auro e 30, o tanoa ario e 1000, o polo e 29, o ipu auro e 30, o ipu ario e aupito ane i ipu sili e 410, o isi mea e 1000. O mea uma o auro ma ario e 5400, na aveina ae e Sesepasara o ia mea uma faatasi ma tagata, o le tafeaga na aveina ae nai Papelonia ma o atu ai i Ierusalema. Ia faamanuia mai le Atua i le tatou faitau ma faalogologo i ana Afioga Paia, ma ia tumau atu pea ia te Ia Lona viiga nei ma aso uma e faavavau. O le lauga i le Suafa mamalu o le Atua le Tama, le Atua le Alo ma le Atua le Agaga Sa. O le a maua le matua o le lauga i le tusi sa tatou faitauina, Esera lona mataupu muamua, fia faaaogaina le fuaiupu e 3. O ai ea o ia te outou ai lona nuu uma, ia te ia lona Atua, ma ia alu ae o ia i Ierusalema o lo o i Iuta, ma fai le fale o le Alii le Atua o Isaraelu, o le Atua lava o ia o lo o i Ierusalema. Manatu autu o lenei afiafi e tusa ai ma le faasinoga a le Tusi Faitau Aso, Toe foi i Ierusalema. Return to Jerusalem. Ua manino le tatou suesue i le Tusi Paia, o Isaraelu lava o le nuu na filifilia e le Atua e fai ma ona nuu i le lalolagi, na osi feagaiga ma tuaa ua lalago mai i tiasa. O upu o le feagaiga, o le Atua o Isaraelu, o Isaraelu mo le Atua. O le nuu e faavae i le Atua. Ua a nei? Ua oo i ai le toasa o le Atua, ua leai se fofo e pei ona taua e Esera. Ua susunuina le malumalu sa fai ma mitamitaga o le afioaga o le Atua. ua faaleagaina ma faatafunaina le aai o Ierusalema, sa fai ma i'oimata o Isaraelu. Ua faaumatia ona taulelea e le pelu, ua ave faatagata o tauaina e atunuu faapaupau. Ua faapologaina ma faatafeaina ona tagata, ua maumausolo i atunuu o le lalolagi. O le fesili, se a ua lafoai ai e le Alii lona nuu na filifilia i le lalolagi, a o le nuu foi e faavae i le Atua? Fai mai le tusi o Esera, amata mai lava i le tupu o Setekaia le faia o amio leaga i luma o le silafaga mamalu a le Atua. Ua leai se ava ma se mata'u i le Atua. Ua faama'a lona loto i le Atua. Ua ifo i atua ese ma le tamaoaiga o nuu ese. O tagatanuu foi o Isaraelu, ua le toe iloa ona tapuai ma ola faitaulaga i le Atua e pei ona masani ai i le taeao ma le afiafi, e pei ona faia e tuaa sa osi feagaiga ma le Atua o le ola. Ua ola Isaraelu i tu ma aga o nuu faapaupau. Ua pei se mea fua le fasioti tagata, gaoi ma le faomea, le mulilua ma le faitaaga i le lalolagi, solitulafono ma solifeagaiga. Ua olaolanoa, ua le o toe i ai se mata'u o le tagata i le va tapuia ma le Atua. Ua galo le va o matua ma fanau, le va o le tama ma le tuafafine, le va o le matai ma le tautua, le va o le ositaulaga ma tagata tapuai. Ua galo i ola le Atua na amatamea, na foafoa, faatupu ma faaola, faapaia ma faamanuia le tagata. Samoa e, ma lau faafofoga i lenei afiafi, o tu ma aga ia a nuu ese e ola faapaupau e le iloa le silisili ese o le Atua, na ola ai Isaraelu le nuu filifilia o le Atua. O lea ua oo mai i laufanua o Samoa, le tagata kerisiano e alu i le lotu ma iloa le Atua. Ua maliu ai le tagata i lana solitulafono, ua musu e ta'u le mea moni ma le mea sa'o, ua leai se toe fefe ma mata'u i le Atua e silafia mea uma. Ua pei se mea fua le fiafia o le tagata e faaoo le maliu i le isi uso a tagata. O le mea e patino i le pule aoao a le Atua. Ua le toe i ai se mata'u i le vatapuia o le tagata ma lona Atua, na faia o ia i lona faatusa paia. Aisea? O tu ma aga ia a tagata o nuu ese, e faapaupau e le iloa se Atua, ua ofi mai ma lofia ai le faakerisiano. Fai mai foi o le nuu e alalaga i aso uma, ma tautau le suafa o Ieova le Atua malosi, o le Atua o Aperamo, o Isaako ma Iakopo, o le papa o le faaolataga. Ae fai mai e a le Atua? E gata lava le ola vivii i laugutu, a o le loto ma le agaga ua mamao, mamao lava ma le Atua. Le ala lea o le sunuina o le malumalu na fai ma afioaga paia o le Atua, faatafunaina ma lepetia Ierusalema o le aai paia, faapologaina ma faataapeapeina tagata o le feagaiga. O le ata o le faasalaga o le tagata e aoai ma toe faapoto ai, ia iloa ma le mautinoa le pule aoao a le Atua i mea uma. Ia ava ma mata'u i le Atua i taimi uma o le ola. O le feau o le talalelei o lenei afiafi, o le feau o le alofa tunoa o le Atua, toe foi i Ierusalema. O le ata manino lea o le tagata ua toe foi atu i le Atua, ua lagona le faamaualalo i le loto, salamo ma le faamaoni. Toe foi i Ierusalema, o le ata lafoia O le tagata ua toe foi atu i aao laveai o le Atua. O le Atua e tuuavanoa, e faamagalo ma faagalo. E tumau pea lona alofa mutimutivale i le tagata na ia faia i lona faatusa paia, e fai ma palealii o lana foafoaga o mea uma ua faia. O le toe foi i Yerusalema ma le eleele ma fanua, o le tofi mai le Atua. Na osi feagaiga ai ma tuaa ua lalago mai i tiasa, e toe matimati ai le ola tapuai o tagata i le Atua. E faapotopoto mai o aiga, o matua ma fanau, e faitaulaga i le Atua i le taeao ma le afiafi, e pei ona masani ai. A o se avanoa taua foi lea e faatonutonu ai e matua, le au aiga ma le fanau i ni mea o faaletonu e timata ai le savaliga i le lumanai manuia o tagata uma. O le toe foi i Yerusalema, e toe fausia le malumalu e pei ona poloai mai ai le tupu o Kuresa, o ia na te toe faia le malumalu. E le o le malumalu e toe faia i lima o tagata, a o le finagalo o le Atua, o le loto ma le agaga o tagata e fai ma ona malumalu, e talia ai le afio mai o Iesu Keriso lona Alo, e faatuina lona Malo i le lalolagi, ma faaolaina ma faamagaloina le tagata ua agasala, ina ia toe maua le mafutaga mafanafana a le Atua ma le tagata na ia faia i le amataga, ina ia taunuu atu i le ola e faavavau e ala ia Iesu Keriso. O le feau lea o le talalelei o lenei afiafi. Ua toe faaae mai i fanua e le tautai poto lou sa folau i faiva ma tiute na faataapeapeina ai tatou i galuega faale-Malo, kamupani ma pisinisi, o galuega i totonu o Ekalesia, o nuu ma aiga, o le fanau foi aoaoga. Ua toe taitai saogalemu mai lou soifua tautua ma so tatou ola galulue i lenei afiafi i totonu o tatou aiga, o fanua ma laueleele. O le tatou tofi mai le Atua, ua tatou potopoto mai se i toe faafoi le viiga o le faamanu ma le faafetai i le Atua ma Lona alofa tele mai. Ua iu ai le manuia galuega ma feau o lenei aso. Afai ua lelei se mea ua tatou faia, ia fai mo viiga o le Atua, ae tumau lo tatou faatauvaa. Ua potopoto mai foi Isaraelu i Yerusalema, e pei o se tagata ua tasi, o se aiga ua tasi. Ua alalaga foi ma faafetai i le Alii, aua e lelei o ia, e faavavau foi lona alofa. Amene. E a tatou tatalo i le Atua. Le Atua lo matou Tama Paia e, ua mapu mai lou atunuu ma lau fanau i feau ma galuega masani o lenei aso. Ua iu i le manuia mea uma i lou faatasi mai ma lou fesoasoani mai. Ana le senoa oe sa e auai mai matou, e leai se mea matou te mafaia, aua e vaivai ma faatauvaa o matou tagata. Ae matou te faafetai i lou agaga fesoasoani na taitoluaina i matou, ua ae ai i fanua le faatamasoaliiga ina ua iu manuia mea uma o lenei aso. Foi le viiga ia te oe ma le faafetai i lau afio. Matou faafetai i lou tamaoaiga ma au meaalofa eseese, tino, le mafaufau ma le agaga. Sana faalautele ai pea lo matou faleie, aua au feau ma au galuega ua e totofi ma valaauina ai i matou. Matou te auauna ai i totonu o le atunuu, totonu o le Malo, totonu o le Ekalesia, o pisinisi, totonu foi o nuu ma aiga. Ia viia Viia lau afio i lenei afiafi. Matou faafetai tele i au faamanuiaga i lenei aso, i mea lelei uma na e tapenaina ma saunia mo lo matou ola. Matou faafetai ua matou faalogologo i au Afioga Paia e faatonu folau ai la matou savaliga, faatonu ai ma aoai so matou poto ma lo matou atamai, ina ia o matou faia mea sili i le alofa ma le faamaoni e tusa ma lou finagalo. Matou faalogologo foi i lau upu ua e fetalai mo i matou, saga faatuputeleina ai lo matou faatuatua, le ava ma le mata'u i lau afio, o oe lava e faavae ai lo matou atunuu ma o matou tagata kerisiano. Faafetai tele mo le faaolataga na e tapenaina e ala ia Iesu Keriso lo matou Alii ma le Faaola, faamama ma faamagaloina ai o matou tagata agasala, ina ia toe maua le mafutaga mafanafana ma lau afio na e faia ai matou i le amataga. Le Atua lo matou Tama, matou punou atu le ifoga a lou atunuu i lenei afiafi, o i matou lava o le fotu o le agasese. O la matou vaai o tu ma aga, matou te sese pea, o matou tatalo le Alii e, faapalepale mai lou alofa laveai. Fesoasoani mai lou agaga e aoaoina i matou, ina ia o matou ola ma le mautinoa e talia oe Iesu Keriso ua e afio mai, fai ma Alii ma Faaola i aso uma o lo matou ola, i totonu o matou loto ma o matou faamoemoe, e tau manuia ai mea uma matou te faia, ae viia ai lau afio. Matou tatalo i lenei afiafi, faamanuia mai si o matou atunuu. Faamanuia i lau faigamalo mo lona taitaiga o tagatanuu o lou atunuu, ia faia mea uma i le alofa ma le faamaoni, ina ia ola manuia lou atunuu. Faamanuia i le tapuaiga a Ekalesia Kerisiano o lo o nonomanu aua tama fanau a lou atunuu. Faamanuia i nuu ma aiga, o matua foi ma fanau, i o latou faiva tauave o aso uma, ia i ai le alofa ma le agalelei o lau afio. Faamanuia i alo ma fanau o le lumanai o lou atunuu, feagai ai i latou ma aoaoga, ia leoleoina i latou i le mana laveai o lau afio. Matou tatalo le Alii e, o a fuafuaga a lou atunuu o lo o fuafua ia faataunuu i le finagalo alofa o lau afio. Faamanuia i tama fanau a lou atunuu o lo o salalau i atunuu e mamao, tama fanau o lo o galulue e atinae lau atunuu. Ia foai le malosi i le tino, le mafaufau ma le agaga e tautua ai lo matou atunuu, a ia faasilisili ai le viiga o lau afio. Matou tatalo i nisi o lo o fia maua lau fesoasoani i lenei afiafi, totonu o aiga, o le eleele, o le sami ma le vao, ia oo atu i ai au faamanuiaga, ia oo atu i ai ou aao agalelei ma ou aao lavea. I latou ua mafatia i mai o le tino, o le mafaufau, totonu o aiga ma totonu o falemai, o oe lava o le fomai matou te sulu i ai. Ia lagomaluina i latou i aao agalelei o lau afio. Matou tatalo le Alii e, faamanuia lou atunuu i le faiga malologa i lenei po. Ia matou moe ma tofafa lou atunuu, faaafuina i matou i le afu lautele o lou alofa tunoa, matou te aulia ai le aso fou ua matou foliga ia te oe. O matou tatalo ia lo matou Matai faatasi ma tatalo lilo i le loto o le tagata lava ia, ia faia i ai lou finagalo e lo matou faatauanau. A o lou manuia ma lou filemu, ia i luga lea ia i matou uma ma le lalolagi aoao, oe le Atua le Tama, le Atua le Alo ma le Atua le Agaga Sa, nei ma aso uma e oo i le faavavau, faavavau lava. Amene.